Samoa. Talofa lava tama matene le atunu ue o Samoa. Ole vai sole nei o lo whaatawa ina. Ile ngana Samoa. O ama ila ngana Samoa ile nei tula. Male li vai taimi o le malulu. Male vai taimi o le level fia. Level 2. Level 2. Ya mato ne level 2 au te lei loia te o tau po wa level fia o tau. To titi ona se e tu lea o le mato va ile level tasi. Tasi is 1. 2 is 2. Oi lua. 3 is Tolu. tolu. Ia 4 is ole ala wata ngalo le fasa mo tamala inga wa to lima se kone o tau mafau fau ole ale tu ainga ole 5 is 4. Ia Fatalo fatulava to tol mat. Hello, hi Crystal from here. Crystal, where you from? Ia ole taimile nei ole o wal watu mata vale nua ole awala. Ia o ama yo to ia ole fata wa ina ngana Samoa. Ia tam fai ile you know ia pe ai alwa lo o ainga. Ainga tam fai. Ia wa fa Samoa ato. Lei sumu pi pusi sa Yes. sa solfanua wa vai rei lua sa solfanua Ole fa palang ya. sa solfanua pi pusi sa solfanua sumu tita vale mo Oi. wa mal pelo mo sumu ole sa solfanua pi pusi sa solfanua tita vale viva lele vai fa Samoa ia waluatu tama lunga ole maunga ua ele pusi lunga ole faka ua alu ta vale luna ole awala fa Samoa fai ngofie ole fa pena fole o ina tatu fanau ia tama ia alu e ki vale vai se su mai ala sunga e tau sami ile beta mafa ua uma na laula wina ilunga ala wala ia oi over to you driver Aku será o que ele falou. Adwale mucha valley. Yeah, means drive slowly. safe. Drive slowly. Ia to anga foi e fai tau le tusi Samoa. Ia foi. Tusi pa ia. Ia fa pena foi. Lele pese foi lele. Ata mai pea e fengofia na o tatu whanau I le whaasa mua whaatau e no le ngana Samoa o le ngana sa e soifua mai ai ma e ola mai ai te tonu o le tatoa tenu o Samoa pe tu se lawa pe tate ima o laulangi tu e fitu se lau laulangi ia e whaatau ua pea launga ngana awa e eri taime te oso e lunga le vaalele e tau no o le vaalele o e whaleolo ai whaapea mai tangata le vaalele ta lofa lava o le atau no o tato vaalele ia anai te alwatu o tato tunu o lo malama lama lau sunga I le Samoa moni ia manuia nei aso e te oto whatau o le Samoa ia awa o tato whanau Samoa ia e foi taimi ia mako ia e alu le akol Samoa le whale ia o la onga ia koe ngangu ia alu le foi ia isi kaimi ia alu le broken ngangu ia la kou ia oi popole e pia broke lau ingirisi e kere oki ia le mau ai sau kupea pe isa no English no Samoa just praise the Lord no problem ia mea la o loo whaatawa ina nei vai yaso I te tonu o New Zealand nei I Aotearoa I the land of the long white clouds e ngana o le wha Samoa talo whala vete o tou ia leo lo mai mua mai amene o Kristo lava le nei lo amene mai praise the Lord ia maa lo teime nei o leo toi tito a uli fale whaunga nei yaso ia whaatawa le ngana Samoa ia wa o fota talo le ali fo le lo mato to mai o langi ia pa ia lo swafa io mai lo malo me fai mo fia lava pena ato e si atamu e eva I soon mali to tu bye yeah over to you yeah a driver Hello means hello. Malo means hello. Fa means goodbye. Yeah. And thank you means faftai. Yeah. Okay? It means ice cream means ice cream.
Mekano is Mekatano. Mekitano. ai ia fa Samoa le na tailo ia sa oi fa Samoa ia mea fa ngofela vale na ua alu simi i le lotu sala vele ta vale yasiaki ua tangi le lo matua o sina ua paule valele ia vai fa ngofia ka ba ia mamalo atu ia ma ia ave fale leile ta vale ia manatua Yesu ile time e te oso te tono ta vale para time e te alu ese mar ta vale a ia manatua Yesu ia o foi tai a foi ele ese ta to fa na ia e te fa pena ia fa ile verse fa ngale ia le mata ia Yova ole amatanga lea ole poto mai verse fa pe ngai e ko ka mai ki ia e ho ale a unga mafo fa wan nga verse ia fa man wi ele tu ta to a inga ia Faftai Yesu, swafa Yesu, amene. Ia manuia le aso, te nakwe e te nakoto ia kapai. Tō wha soifua Samoa. Fata ua laungangana Samoa. Wha soifua.